The father of the baby is me. Khai, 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 khai. Bang. Nao anei lang le chi a fresh pa hi na. Nang pa ki pha ta na. Chi pa chi la. Chi a ji pa ki khop de, a be pa ki khop de. Jakhat ngai. Ahi. Oh, min video shooting bol phat le, thik keng khen tang. Doctor sunga hitabanga um kahe kha hih lai, eiho loi vang hi. Nop isa behseh jeng uve. Hoilai mun hi hen na. Ahop lai jing a jong aphat ding mai ahi lou, um tah un hin ahin la Pathen in. Isia kijil a pat in, cha ahi, nu ahi in ahin ching in, tuni nikho hin, Pathen phasah ahile, jing nikho a operation ding hi, nei thei dingin kigong thei in um hin, hichu Pathen phatna ahin, Pathen thangvah uvin. Gasei ding chun, minu hina, lhagao lama jong, kisung puma hi, puma hi chu, mit tah a jong imu u ahin, lungneona, imacha nanei lou ding, thil ahung hung ho hi Pathen in eiho dinga pha jing, eigonpi u ahin, hijeh chun, ajou a isei u jong chu, doctor nu toh phaten, ana kihoupi in lang, kabepa toh hiti chun, aphatna lampi pi chu, nangho thum tikah a na, apoimo pen nangho thum nahi uvin hiti chu pa. Keiho jong ahung thei ding hung ding katin aphat na, hin lat ding hin go ding katin. Napu teu chu nahet them jing ding amaho jong boi a boi u ahin. Ngailut nau. Oh, la lo, la lo, ko ko. Hospital. Kan na kichun oi te lai. Go go la koi ta chi. Athang ding nei tau chu. Rel ding nei tau chu. Kisei le. Ka kap hi la. Hoi ta ta ka kap chu. Kei video kan kap po po le, ahi tai ti hon ni kihet chat chat. Um, um chu, a viral le ti chu kihet min. Mun dang a la ki viral kha lou, nang beh nin viral sa lou pha chu. Na min ipi ham boi ti ho po na. Na viral ngai ta. Na viral ni. Na viral. Ni, ni na kisu to han ta. Ama hi Zokipni. Thank you. Viral nei chu la. YouTube ga viral nei chu. Ai, flash jao lou. O vaiin, anaonu chanu apom tai. Nu Hoineilam chanu ahi e. Lungdei ahi e, Lungdei. Tope na hoi na lom lom, na camera chu na ki. Ka Pa Pathen, ka kipah e, na min ka thangvah e. Lungkim le lungdong tah a ka sangin na ko ko, lungset ka sei doh, nangman dah thua na manchah Pakai. Ka taona bang bang uva Pakai, hepa, naosen leng hoitah jong ka mu uva. Hitia chu boi boi a Pakai, Pakai, dama hung kikou thei a, ka kimuto uva, tamkom thei, nangma a ven ka thangvah. Hepa, tun jong, ka Pathen, nangma dah thua na mangcha e ti ka mu, nangma ka thangvah. Tun jong, lou le ai na ka thei na ko a, anu, na anga kipa thu sei ko min sa wa leo sei na ko lai. Sa na chu, huhhingpu ka Pakai Jesu Christa min a ka thum u ahi. Amen. Ja palit thisa. Ja ti um. Agun. Chika, chika. Very good, very good. Hi. Hi. Amen. Nangni jong hung damsel un lang, Pathen phattheinan boh hen lang, Pathen ama vahchoina la tamtah sa thei dingin na, nan malsom le ti chu kan sa ahi. Taona hin nei nge o. Amen. Hallelujah, amen. Thumna dongtu Pathen nahi jeh in, natunga kipa kin kipa thu kagen u ahi. Tuni hi atah a te, Robert le Lalam Toupa nang gil a gagou tan nau le bang napia a, mihing ngaidan a amau duthusam hon hi kei mah le, nang a purpose nen napia kahi manin thumang takin nang lau komin hung pai tungin a nei khe thei a tua nu le nao toh chidam a in lunglut thei dinga damna nahung piak manin natunga kipa thu kagen u ahi. Tuisi kam nau nge, nahi damna khut in hung lonsah in lang, hung dam a, noi ju khin in ching te, tep thei a tou. Nangma theipha kin kuan hi dingin a, na min in a thupha kapeh u ahi. Nidang sanga hat jo a Toupa o, atate kem jo in kol jo dingin a umpi in la, chidam tha nate kuan a ma kai dingin na hepina kahung ngen ahi. La tam sem na phatna la thak la hoi nou nou te pia in la Toupa. Na piak talent Toupa dingin na hepina kahung ngen sah ahi. Na deilouna bang sep khel bol khel chil la tak la na kanei teu. Hung ngaidam in la Toupa na deina bang. Mi sanpeh uva, loi le pai hin tin, u le nao, nu le pa hin la koi jong le. Tuna line sunga, hung kalsong uva, maicham khat cha jong le semkhom thei dinga imu hi, amasapen in Pathen kahin thangvah in. Ihesoh kei uvin ipi jeh a hung hiu ham na. Adang chu kiha sei be ra tam tin, ipi le, iphat ho jouse u hi, Pathen khut a lhandohna, ana nei masapen ahi tin. Hiche na dinga chun, insunga mi unu, unu kahin tem nom in na, aman taona in manpeh uvin tin, chuteng le aban ban a chu, ipi ti jong kivaihom diu ham ti chu kahin sei be ding tin, tuin unu phat kahin pe. Pathen henga taona mang u hite. Nangma nahi jeh in amasan, nang kipa thu seiyin namin sangtah in kahin thangvah e. Hepa, tuni nikho hi mi tamtah dingin lungdonna le lungkhamna nikho hijongle, chulai naote ni insunga dinga ki Jong tama tama hin, ahinla. Hiche vangse pen kakisahna lhon dinmun kachan, kahin chan a chun. Ipi ham, hiche kalval a chu vangsetna thei umlou ding uva kakigel lhon phat laitah in jong Pathen in angailutna le kavangphat lhonna ho hi eimusah jiji lhon in na. Achu kitilkhou a, akah kah le hin kingaise a, tachu kihing nom lou liu a hin chu kimang ji ahi. Ahinla Pathen in eihin mapui lhon dan hi kavet a kahile, kipah lou thei kihi poi. Critical condition ngen ahin, ahahsa ngen ahin, ahinla Pathen in keini jo dinga, chule keini a dinga, ama loupi kamudoh thei lhonna dinga hi agon ahi tia kala jon na. Hichun, kachung lhon a thil um ho jouse hi aphalanga kakilah in, alhon lhon in, hitia chu in chen lou chen hi kahin boipi lhon ahin. Ima kinei hijongle, ijakai neipa Pathen in aphat chacha in thil eihin hung ji nai ti hi, kalungmonna khat ahi jeh chun, Pathen amin kathangvah kit in. Ale, hilai insunga hin, khankho custom neite kihi jeh chun, aneo jo kihi jeh in, inpi a kon in jong in kum sumna hi kum khat ahung val tan na. Kum April a chu in chonna ni kinei. In chonna ni kinei tah jeh chun keini hin in chen sim jong kahe lhon pon ahinla. In chen khat akei tah jeh a chu bol thei bol ma tai kana bol bol na. Kana kitou lhon na ta hi. Tunia hi, hiti dinmun hi kilhung ngai in. Pathen phatsah le phat. Kile doh ni kung na tin. Hahsatna chu tamtah kitoh e. Ahin, Pathen hatang lou a, panlah ding ti keinin jong, katup lhon ahi in. Chu, insung mite hon jong, kamani jong diu ti hi, keini a dinga katup lhon chu ahi in. Chuti chun phat hung chal chal in ahile, khankho nunkho kinei, kin le dong hung kinei ding ahi jeh chun, tunia kabe teni, Pathen in eisolpeh ahi tia kasei ngam lhon jing ahi na, tu chunga jong imu soh kei tauvin, ichan geiya pan keini a dia lah ham. Ahile, keini hin, ka kihol lele na, ta chu, kei khat anong hilou, Pathen in solpeh kati lou nan chu, hung kihou, kabe nu le, la lam hin la khat vei, houin a chang khom, ka kihou le, ahung kibung jam jing in na, ka kun chun hung ki, amanin be in man lhon. Ahile, keini hin, sim pan nai lou jeh chun, cha le nao kinei vangin, imacha khankho nunkho bolna ding hi, tu le be ho jong hi, ana kinei pon. Ahinla amani in mat lhon nia kona chu keini hi nei le lunggil a hi, ahi mong mong a hi kakikoi lhon ahi tan na. Ahile, kin a jong chu, amani kin a jong kijao hin, tu chunga nao neina jong chu amani jong kabe pan jong insung a hin, be khat hina chun dinmun jong chu ana nei tan na. Hichu hi, kapi le kasopi ka u te ho hin lang, nu le pa hi jong le, abon a mu soh kei, he soh kei hin na. Hita lhon a chu, tunia hi golden chance kahin la na. Kei hin jong, keiho langa pat a hi thil bol ding chu, akibol na tama tama um nai lou hi chu na. Be tenin jong ana hethem lhon in. Tuchan a chu ihin khang lhon ahi in. Ahile tunia hi, Pathen mina le, insung mite ho jouse ma-anga hi, tunia Oscar nu le pa hi, damsung a dinga na, be a dinga hi keinin jong kanop lhon na le, kapan lhon na ding chu, Pakai mina kahin phondoh in tin na. Hiche nangnin jong nei sanpeh lhon na, hiche hepa jong um in, heu te um soh kei, he soh kei uve tan na. Chule bana chu amanin jong, amaho jousen jong a witness piu ahitai ti chu lungkham lou hel a hi nei sanpeh lhon na, pan, bana jong nei lahpeh lhon jing dingin Pakai min kahin temsol peh in na. Hiche dinga chun, balam in, abe teni hi, thihkhao a kan nom am, pat changa kan nom am, aman akan nom nom na chu ahin kan ding ahi be. Hiche jou teng le kasil le. Kasil. Na ka be. Adang ho hi ole kang ana. Tu bu la tu cha le ke. La tu te ho hi hung kimang di ta. Pa pa la chu. Pu lang hi pha pha le, ka be pa lo pha le pu te ho hin tin na. Adang pha le chun pu te anong pan ni tin. Mi, ibon cha kei va chu kipa thu kisei nom in, thilpha kibol nom in ahinla teni na. Kanoppi nau le, kinoppu nau pa chu, kahin tahlang hin tin tua hi kabe pa in, nao dohna lang le, iti ta, min lut min sah na lang pa chu na, aman adei dan tah in phat in kilah ta le, tin kan kidoh e. Ni chu, anom doh tan. Kipana, ti di ham. Appointment ei kibol khat um. Chu tabang hi, langkhat a isan le kipa ding. Alangkhat a isan le phat hoi pi jou lou a, khangkhun koi tho jou lou ding le, tabang hi kit jing. Jongle, Pathen lungset jal a chu, ijo thei chan uva, kong khom dingin, keinin jong. Be hina chu kasang ahi. Ti chu, pun, nin pi uva pat a kasang na pat a chu. Atah mong dan ahitai. Ti chu keinin ga kon kan din din. Kipa um a kisa mama in. Tu chung hi. Chi tu le be thu ahin. Tuni chun be pa chun. Ahin seiyin, keinin kaga kihou jep uvin. Ipi jongle, tuchan a katoh, nangni natoh hon chu be hina natoh hon hin. Keinin katoh hon chu khankho a katoh hon nalai ahi kati le. Ama chun, Formally tah kabol lou vanga chu ahi dan a kakoi hen tai ati. Ei chong chu, ei le ka kihet thim pou le khoh poi tia chu kanom hun le. Kipa um tah in, chun ha chun. Hepa le u te ho ahi in, hen te ho in amaho hetpina chu ibol in, ati le. Akhoh ding poi. Imacha, hitia program achom a kasem ngai poi. Ikihetpina le, ipi ham, ikihettona, ikingailutna pa chu poimo joh ahi, kati. Hichun kana kihou uvin le, tuni ha chun, Bete hoi matdatna chu in nei uvin le, Pathen min kipa thu sei uvin. Toh le lom jong hi akitong jou thei poi. Ajeh chu akimol in. Tuta ding dinmun a hi gel a hile, tehse hon thing umlou a go kimang ti dan diu chu kahung hi kha diu ahi. Ahijongle, akijil lou le chun, maban chu kiche thei lou hi ding hi chun, u te ho hin, nu te, pa te hiuvin. Keiho changa nin pong lha leu chun, kahung vui kha mai thei u hin. Khatvei kong kon le, hiti joh ding ahi, khati joh ding ahi, tia advice hoi nin bol jiji diu, tina kanei nom in. Hichu lhinglel tah kahung hi diu ahi in, hijongle, tucha, becha, pucha hina jeh chu hung kilamkai ham ham diuva chu hung kigong lha kahiuvin. Aching athim jong chu kahung um behseh lou ahi in, khankho nungkho lampang ahin. Hijongle kingailut masanga chu katoh toh jing thu ahi in. Chuchu loupi pen ahi in. Tuni kho jong, tucha teni jeh a hung kon u kasei ni. Nahung han ding ahi. Jole be tah tah imat diu hin, abang ding le, nangni na o han ding tai kati le. Ahung na, ahung han in, kipa kasa. Amani gel jong chu thou chu na. Imin eiman nailou va. Gache ding chu anom lou kha um e. Hung han ta, hung han ta kati a, kan kai lun le. Kabe pa chu bol khel khat le, tucha teni chu kinung che mai thei. An bol khat thou ve. Tua chu an kisei kha tai. Nang ama hi, keiho hi, atha a kamat doh ta keiho hi, ama kei ti mat mai kiti kit tai. Kei hiti auto pe diu ahi in, hijongle Pathen in phat le hun hin pen tin, chulai, Bete insunga dinga, tubul tucha jong, apoimo dungjui hung kingaito nante, ti chu gasei doh nom ahin. Tuchung boina in, boina kiti le, kipa nau, naocha mel, Pathen in eipeuvin. Hiche nilhah jong chun, in chulai hung nilhah u chun, hung ding kati le, kei chu kaboina um jeh chun kahung man poi, anu vang chu ahung in. Chuho jouse hi, insung mi hina jal a, chulai mun a ini boipi ho jouse ahi in, u le nao ahi in, nu le pa te hina bon jouse chunga, ave vel in, kipa thu kan sei in. Tuni lha hin, naodop an akiti in, hiche hi akisaboi, tulai hi ivet na hile, inko louko jeng cha jong, ngailutna jao louva koima phat pedoh a kitho lele koima kium jou tapon. Hijongle ngailutna neitah in insunga keiho becha apoimo dungjui in hung kithopi uvin. Hiti chun nei hung vil uvin. Tucha te hin, tubul te hin, hiti chun hatun nei kithopi uvin ahile. Tuni lha hin, nikhat na chun bepa toh, bete toh kihou uvin ahile. Ha? Kakihou uvin ahile. Tuni phat hin, nehkhom sem ute ti chu kana kihou uvin. Tuni lha phat na hin, naodop an hung kisaboi a, tha le hung kiseng a, apoimo neosia hung lhai a, ngailut tah a hung thopi ho jouse nehkhom bolpi ding ti chu deisahna ahi in, chutah le nao min semna jong nei ding akiti in. Api tuni phat na hi, tu chunga min pu ding hi, min la diu hi, api, nu Kholneithem, ama ahi la diu ahi in. Jou teng le, nao min semna, api in jong ani kigel in tin, aneisa ding jong tahsan um in. Hijeng jongle, adan dungjui a chu, hitobang ho thil kin le dong teng le hen, seikhomna neocha cha um nom in. Adan hi ham, el ipi ti ham chu pu, ani kibol hi, Oscar chunga jong chun. Apu in akhat aneisa ahi hijongle, sharing hi ani kinei khom in. A confirmation a finalize chu apu na bol ahi in. Hijeh chun tuni lha phat na jong hin, jou teng le, nao min semna chu inei diu ahin, chua chun api in jong adeisah khat, angaichat pen khat chu ana kikoi intin. Nu, api min hi Kholneithem ahile, jou teng le, cha, nu, i um diu ham kiti a mo. Kiti le, i kium a bu ni diu ham. Cha ana lou khat um in. Hichun, tu hin, jou teng le, isei bou mi comment la isoh kei u hitin. Insung min kipa mana hung kibol ahin, tutah a kipah tah a nekhom cheh dingin, chulai muna um jouse avelin kitem uvin. Tuin phat chomkhat in hung kating, ahoulim nom, asei nom um jongle, seithei hintin, tah le, nao min semna chu ana nei pei jing u tin na, phat la sot behseh louvin, Nu Kholneithem, ahile, chua chun pai nu tin, khat khat in seigu tin ilunggel u. Ahivanga chu, ahi penpen chu, api in akisemsa um jongle pha, chu la akona chu aman nom jongle pha. Achaina vang chu api in asem thotho ding ahi, ti chu gasei doh nom ahi e. Ahi jongle, ipi sei jongle, hon isei banga chu, api final bol ahi jeh na. Insunga kona houlim nom umlou na. Kona chu na pa. Themnunhoi. Themnunhoi, Themneilhing. Kei ka thei cha, Themlin. Nunga min hoi ta. Them Lotus. Themnunhoi. Them Sunflower. Them Over. Them Over. Pi noi tin ko ba. In neipa apu in, hepa in. Maicham ho insunga damtah a nao mel imu nau, tah le mabana tu le be hina, ikimatto nau, ikiguijop nau, i an nehna diu. Chu jouse, Pathen phattheiboh ichanna diuvin, hepa in, le apu in, taona inei thei diu ahi, ti chu kasei doh nom ahi. Tun api, amin dei chu, mipi masanga phongdoh dingin phat pe tauvin ahi. Amasapen in tabang phat kha eipeh pa Pathen thangvah in tahen. Lunggim, lungdon um tah chun, ningkum a operation a tukum a operation ahi kit chun, kilunggim soh kei Pathen in eipana asang e. Damsel a hung kikhen thei nan le. Pathen thangvah cheh ding katahsan ahi. Pathen thangvah u te. Abana, insung miten jong, tute chate a kona tu min put thei ahung um a, insung mite a neihin peh jeh uvin jong, nachung cheh uva kipa thu kasei in, Pathen in phattheina boh u hen ti jong chu kasei lou nom kit in. Ka minpu chu kachunga, kei ka u kachunga pa chanu khat jong aum e. Ama chu tua nungah jong ahitan, gamdang a Singapore langa sum loi na chi kit na ti. Hita chu nungah ahitan, Themneichamkim kana sa. Ahile, tuin naosen hi anu lin in asei kha. Themnunhoi kadei e. Themnunhoi hi ham kati nom e. Chuchu. Kan sei doh, kan sei doh ahi. Phat chan. Themnunhoi pi. Api in adei tah a, hung nunnem ding, hung hoi ding, hung them ding tina ahin. Pathen in naosen phattheiboh hen lang, apu in maicham hi in naosen damtheina ding, amin sem nau, naosen a dingin, chi amin hi Hoiboi ahi theina ding le, ineh idonna diu ahin, insunga kipana maicham jouse, jouse, taona ineipi diuvin apu pa le pi u te. Ka Pa Pathen, achesa phat, hiche insunga chanu Lalon, Pakai nangman napeh got le, Robert Benron. Pakai, kijom thala nao anopna chunga jong, Pakai nangma anga kana hou. Hepa, ipi tin hitam ta kana hou lai pa. Nangman aban ban in, doctor ho mangcha in, nangman vai nan bol Pakai. Kalunggim nau kalungdon ho jong, Pakai, nakoma kana sep Pakai. Nangma, Nei lungset nau le, nangman ka taona mi sanpi hoi ka ngaito to, Pakai, loupi ka sa. Hi soi jong toh kilhon chun tuni lhan jong Pakai, phat kichim tah jongle. Tuni hin Pakai hiche insunga incheng chomcha hinkho mang dinga. Pakai incheng sem dinga kigol chate ni hi. Chule, amani kithopi dinga, hepa, amaho, hung kihouto uva, abe teni ahi. Pakai Pathen, nangman nahin pi chu. Tuni chan geiya hi Pakai. Kivaihom thei le, program ho sa la thei a ni koi va. Tuni lha jong Pakai Pathen, thil ni le thum kan kom khom ding Pakai. Hepa, tuni lha a, be teni su le na hin. Chule, narom e, hun na hin min sim na hin Pakai. Aban ban chun kan tol na thei ta. Nangma jal in tu hin, Pakai ka program ho kan chai thei ta le, nangma kan thangvah. Hepa, thong dok bangin, nei hepi min tin na koma kan lut tin na lai. Pakai inchen an sim di va bon sa le ni su si on ni va ni ho ma. Pakai, nangma lamkai na noiya. Pakai phatthei nei boh pi va, hiche, ibol ho kitho ho jouse hi Pathen, nangma lungneina ahi a. Pakai hiche a kona hi kingailutna le kilungsetna dihtah in kama ipui uva. Kihetchetna nei musah ding jong kaboncha ding jong koma kataopi. Aneh ding u, an ho jouse ahin, aneh ding ho jouse ahin, naboncha phatthei nei boh pi ding te doh kha kan na. Hin ka pao. Hepa, tin jong. Hiche ban chun ngaomin Pakai Pathen kan bol kit un. Ngaidam tamtah kasei uvin. Pakai, a final chu atinun an phongdoh ta. Pakai hiche mina kona hi Pakai nangma namudohna. Nangma phattheibohna chana. Naosen jong damna neiya. Pakai nu le pa dinga hung kineppi naosen ahi a. Insung mite dinga jong Pakai nangma loupi doh sangna naosen ahi a. Adeh chan geiya nangin. Pakai, nang mapui a. Ama dinga ngaicha ho jouse jong nangin nahin pe e. Pakai, nabol te ni nakoma kan. Tua jong, Pakai Pathen hiche kachai nung uva jong, Pakai. Neh le chah kan bol ding ho jouse, abol ding ho jouse, ni ho jouse, nangin boncha nei umpi uva damsel a. Aneh jou uva damsel a kakikhen uva. Pakai tun hilai thil kibolna te, nakitong ho jouse jong. Nangman, phat ina, nei hetpi uva, kihou kahet uva, kamaban hinkho kan man na diuva. Nangman nei hetpi jing jing ti. Tuni lha a, hiche ho jouse nakhut a hin bohsah a. Hiya kal a nangma thu thu a. Pakai in manchahpi dingin. Hatlou tah hi ong. Chang jouse nakhut a kan hat Pakai Jesu Christa min thenga kan thum ahi. Amen. Hallelujah.